Le soleil, l'astre roi de notre monde, nous invite ce soir à quitter notre planète la Terre. Nous voici dans l'espace. La lumière qui baigne notre atmosphère a disparu. Seul, disque éblouissant, le soleil brille devant nous et se rapproche. Rompant avec les lois de la mécanique céleste, le soleil appelle tout près de lui ses sujets. Ils arrivent les plus proches d'abord, puis les plus lointains, et se disposent par ordre de taille. Dans l'ordre d'éloignement au soleil, voici de gauche à droite Mercure, Vénus, la Terre et Mars, Jupiter et Saturne, Uranus, Neptune et Pluton qui marquent les confins du système solaire. Toutes ces planètes tournent sur elles-mêmes à des vitesses différentes que nous figurons ici en les accélérant 30 000 fois. Même avec cette accélération, Mercure et Vénus nous sembleraient immobiles. La Terre, vous le savez, tourne sur elle-même en 24 heures, et Mars a une vitesse sensiblement égale. L'accélération que nous donnons à ces planètes nous permet d'apprécier combien proportionnellement les grandes planètes comme Jupiter et Saturne tournent vite. Saturne est un astre extraordinaire, avec son anneau constitué par une poussière de petites planètes qui tournent autour de lui à des vitesses variables, de 5 heures pour les plus rapprochés à 13 heures pour les plus éloignés. La très grande vitesse de rotation de ces astres énormes, encore mal refroidis comme Jupiter, explique pourquoi ils sont très aplatis aux pôles. Ainsi, le diamètre passant par les pôles, comparé à un diamètre passant dans le plan de l'équateur, révèle une différence de longueur d'environ 1/15. C'est sensiblement dans ce plan de l'équateur que gravitent autour de presque toutes les planètes, des lunes, des satellites. Jupiter en a 9, dont 4, plus gros que notre Lune, sont figurés ici, dans leur proportion réelle de grosseur et d'éloignement, mais à une vitesse prodigieusement accélérée. C'est en miniature notre système solaire, dont nous avons rassemblé les éléments principaux de la façon la plus fantaisiste, pour vous montrer leur grosseur relative et ici même leur petitesse par rapport à leur roi, le Soleil.